Sei pronto? Sei pronto? Accendi subito. Tutto acceso. Accendi. Sto aspettando a te. Ok. Ah, già stiamo in onda? Ma stu signore io parlo con Caduccio, Caduccio era la voce, perché 'a gente cioè una volta 'a gente dice... Eh beh, io t'aggio chiamato ciento vote, ma tu nun me rispunne maje. Madonna mia, una cosa dove nun ve pigliate 'a cunfidenza parlate cu voi, si no ve chiavo na cosa 'nfaccia. Ma vide cattivo è chisto. Io tengo assai cchiù anne, ma assai, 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 e voglio avè 'o rispetto, pecché si no. 'O rispetto v'o dico. E ce 'o facite a chella latrina 'e vostra sorella. O fa 'nculo! Fora! E te ne je fora tu! Non tenite proprio rispetto, aggiate pacienza. Ve pozzo dicere na cosa? Vuje a me mi piacite, mi piacite assaje. E a me mi piace vostra sorella. 'A fessa 'e soreta. Eh, capite? Vostra sorella io 'a mettesse, sapete comme 'a mettesse? A tre quarte. Eh, a tre e quarte. Tre quarte accattai na murtadella 'e tre quarte, me rettero sulo nu quarto. No, chisto nun me piace comme parla, quando chi si sposta con la bocca, non mi sfaccimma, Uscite fuori! Uscite fuori, veramente, uscite fuori. Arrivederci, nun voglio cchiù verè! Mo chiammo a mio fratello e 'o faccio mettere 'e dete 'ncanna, è meglio che 'o sapite. Va buono, va buono, però mi dite dicere na cosa a me. Diciteme na cosa. E nun alluccate però. No, io nun allucco. Succede 'e galline. Ma vui tenite 'e galline pure? Sì. Quando fanno 'a matina qua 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 qua? Ogni matina ne fanno sempe roje. Roje? Sì, so' chelle che tengo in miezo 'e cosce. A chillo diceno io, adesso da pensà che fosse nu sciacquo e fa ancora buono come 'e si Peppe. Io ne tengo tre. E nun dicite parole però, non me facite Ne tengo tre! Oi Pè, ne tengo tre! Chi 'o parrucchiano chesto m'ha ditto. Che t'ha ditto 'o parrucchiano? Ha ditto te si miso sotto, stai sotto, stai sotto 'o purgatorio, ha ditto. Stai sotto 'o purgatorio, dice riguardati a come parli perché si no vai. Però te dico na cosa, te dico na cosa, 'a gallina toja fa doje ova, a me ne fa tre. Sì. E chesto è grave, chesto è grave, pecché se ne fa tre, tengo tre palle 'a sotto e una t' 'a dongo a te. E invece ne tengo doje e ve pozzo dà tutte e doje a voi. No, nun me servono, già 'e tengo, t'aggio ditto tengo tre palle e tu me ne vuò dà doje. Va buono, non sforzate con la bocca, meglio che... Uscite fuori! Uscite fuori! Sono Chiuros, voglio testimoniare che c'ero anch'io in questo incontro storico. Sì, l'incontro, l'incontro con lo potente 'e merda 'e chesta manera. Io zitto 'o veleno! E tiene chistu curaggio! Allora, fatte quel cultivato che